Croeso I Ffagan, amgueddfa werin Cymru. Nod Sain Ffagan yw bod yn ddrych o fywyd Cymru ddoe a heddiw. Syniad yr arbenigwr llên gwerin Iorwerth ec Pete oedd amgueddfa Sain Ffagan. Cafodd ei ysbrydoli gan amgueddfa awyr agored Skansen yn Stockholm, ac aeth ati greu amgueddfa I adrodd hanes pobl cyffredin Cymru, neu'r werin bobl. Roedd e eisiau sefydlu cartref I ddiwylliant, iaith, treftadaeth a thraddodiadau Cymru. Ar ôl derbyn castell a thiroedd Sain Ffagan yn anreg gan Iarll Plymouth, dechreuwyd ar y gwaith o godi'r amgueddfa yn 1946. Symudwyd llawer o adeiladau yma o bob cwr o Gymru, garreg wrth garreg, ac agorwyd Sain Ffagan yn swyddogol yn 1948. Erbyn heddiw, fe welwch chi amrywiaeth o adeiladau ar safle Sain Ffagan, cartrefi, gweithleoedd, a llefydd I ymlacio a mwynhau. Mae'r rhai yn adlewyrchu hen ffordd o fyw, tra bod eraill o gyfnod mwy diweddar. Dyma fythynod rhyd y car, sy'n pontio 2 gyfnod. Mae'r bwthyn cyntaf yn adlewyrchu bywyd yn 1815, pan oedd y tai hyn yn newydd sbon. Maen nhw wedyn yn symud ymlaen drwy'r blynyddoedd. 1855, 1895, 1925, 1955, gan orffen yn 1985. Yr rhes hon o 2 teras yw un o atyniadau mwyaf poblogaidd Sain Ffagan. Atyniad poblogaidd arall yw eglwys Sant Teilo, sef eglwys yr oesoedd canol, a symudwyd o ardal Pontarddulais I Sain Ffagan yn 2007. Wrth dynnu'r eglwys I lawr cyn ei symud, daeth hen furluniau lliwgar i'r golwg. Doedd neb yn gwybod ei bod nhw yno. Roedden nhw wedi bod dan haen o wyngalch ers canrifoedd. Cafodd y murluniau eu hail beintio, ac mae'r eglwys nawr yn edrych fel roedd hi tua 1520. Yn ogystal â symud adeiladau, mae archeolegwyr ac arbenigwyr eraill wedi mynd ati I ailgreu adeiladau hynafol. Dyma ffermdy Bryn Eryr. Roedd pobl yn byw mewn adeiladau fel hyn yng Nghymru yn yr oes haearn, pan oedd yr Rufeiniaid yma. Defnyddiwyd tystiolaeth o lys rhosir yn Ynys Môn I greu llys Llywelyn, sy'n rhoi blas I ymwelwyr ar fywyd tywysogion Cymru yn y 10th ganrif ar 10. Gall plant ysgol aros dros nos yma, sy'n brofiad cyffroes iawn iddyn nhw. Ers 1948, mae amgueddfa Sain Ffagan wedi datblygu'n aruthrol. Bellach, mae llawer i'w wneud dan do. Felly gallwch chi ymweld ar safle boed law neu hindda. Dyma oriel Cymru, sy'n rhoi cip ar fywyd yng Nghymru dros gyfnod o 230 o filoedd o flynyddoedd. Mae 300 o wrthrychau yma a chyfle I ymwelwyr ymateb i'r oriel a dweud ei dweud. Yn oriel byw a bod, gewch chi weld sut mae pobl Cymru wedi gwisgo, bwyta, gweithio, chwarae, a marw dros y canrifoedd. Mae Sain Ffagan yn llawer mwy nag amgueddfa. Mae'n lleoliad arbennig I ddysgu am Gymru, ond hefyd yn lle hyfryd I ymlacio a mwynhau gyda theulu a ffrindiau.